Ma khainai, ma khainai, ma khainai. Waisa choba cholinai. Cholinai, cholinai. Waisa choba cholinai. Cholinai, cholinai. Gunda raj hai, hai. Hai, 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 hai. Gunda mafia hai, hai. Hai, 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 hai. Gunda mafia hai, hai. Hai, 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 hai. Bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Waisa choba cholinai. Cholinai, cholinai. Gunda bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Gunda bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai, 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 hai. Bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Manglak, manglak. Manglak, manglak. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Hai, hai. Hai, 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 hai. Bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Cholinai, cholinai. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Choliya. Choliya, choliya. BJP rok thenda ko chawa choliya. Choliya, choliya. BJP rok ni, BJP kormi rok ni thenda ko jaga choliya. Choliya, choliya. Bubagra ki. Bubagra ki. Motha ki. Bukmali hatio Tipra Motha ni wngwi chwng oro peace hai khe tong kwchangni rally khlainani thang tongo. Tamni bagwi o rally hinkhe o Khumulwng hai khe chwng Takarjala, Pekuajala o area o je khoroknwi khoroktham mafia rok sikok hai khe dagai hai khe jaluk soka. Obono kasunani bagwino sawi bo case rwui police rok kunu arrest khaiya. Oboni bagwino chwng public rok thino obo sai man rwnani naio je area o borok oshanti khaisaka. Salo hwnkhe thuo, chuak nwngo, drugs chao, horo hwnkhe buini nok nogo thangwi borok samung hamya khaio. Nukha chwng haino, uskango chwng oro IGGL ni samung khlai tini, aro buwi tai buini o je minor jeta chini wngkha ATM khlai tongmani, aro bo thangwi borok 30,000 rang ma rohormani. Abo bai simi paiya, Ratanpuro thangwi dui dui bar, chini party office kwcham tongmani, abo kunu use khaijak, abono poito borok swbai walaijak kaisa logi sanmani. Tai Maharaj phainani swkang, salsa swkang, jara flag khaimani, aro bo flag chirimani. Obo hai kheno chini o Khumulwngo bo, obo BJP bai Tipra Mothano walai rwna bagwi bo chwng tini oro bo khnakha, chwng oro police rokni bisingtwi khnakha. Oro bo BJP ni je miyani mukhyamantri phaimani, mukhyamantri oro je banner, festoon jeta rwjak tongmani, abo swbaiwi kwlang thang, abo Tipra Mothano blame khainani bagwino obo khe chal choli tongo. Boni bagwino ang sana muchungmani, o mukhyamantri Khumulwng area phaikha hwnkhe abo boda dagi na borok da bomtwi khlai abo saimaya nukha chwng. Oro tei chwng IGGL ni samung khaina thang tene thaini bum phatiri kwlangjak kha. Aro no officer rok phone khai chwngno horni 11:30, 12ta omo hai phone khai chwngno jano kha. Omo hai kimang jodi continue area tongkha hwnkhe obo ek kothai chini borok rok dera lainai kha. Oboni bagwi chwng sana muchungmani area o tong kwchang narwknani bagwi obo chwng political khainai chini bagwi simi daiya. Oro area tongnai joto borokni dai tongnai. Boni bagwino tong kwchang tongnani hai khe chwng omo hai borok hamya tongnai rokno kasunani para area rogo kasunani abono chwng jotono chaitoknani tinini tong kwchang rally ni bagwi tini obo chwng tini o jaga o rally khlainani thang tongo. Hambai. Jotono chini media rokno kha kaham yapharo. Tini actually chini Khumulwng, o Khumulwng amchaio ba bazar ni hoite chwng kaisa peaceful rally khai tongo. Chini peaceful rally omono meaning chini amchaini joto lukurokno chwng oro chini oro kwbangma tamo hai bono samung sitra khainai rok. Haiya khe o amchaino tini je peaceful tongmani, obono violence khaina bai ekta chesta choli tongo. Hwnkhe aboni bagwi chwng amchaini lukurokno jotono sana muchungo ba chwng bono koina muchungo ba chwng bai baksa dola dola phainani bagwi. chini o Khumulwng amchai ba Takarjala area mo peaceful tongnani bagwino chwng tini omo chini je rally, peaceful rally. Haiya khe jara tini oro themrang hinwi mano chwng, kwbangma political influences je themrang rok tini hai dino Khumulwng amchaino kwbangma somoyo chini flag, banner, festoon omo hai rok chirjagwi tongo. Hwnkhe amoni bagwino chwng obono chini area no chwng Khumulwng no chwng busulwng khaina muchungya. Khumulwng, Khumulwng chwng tona muchungo. Amoni bagwi chini peaceful rally tini o chwng oro khainai. Tei oro phai manjak phaikha chini Honorable MDC tongo, borom gwnang Ganesh Debbarma. Tai ex CEM tongo, borom gwnang chini ata okra Buddha Debbarma. Tai chini kwcham EM tongo, chini okra Chandrodoi Rupini. Tai joto chini sikla rok tongphai o jaga o, tei chini zonal chairman, sub zonal chairman, tei joto vice chairman rok. Actually, chwng chini sana muchungkha mo se. मैं एक बात बोलना चाहता हूँ, जब जब बाहर का एक बड़ा लीडर आते हैं, जब जब बाहर का बड़ा लीडर आते हैं, तब तब ये खुमलुंग में कुछ ना कुछ इंसिडेंट होता है। कुछ ना कुछ मतलब क्या होता है? कोई flex banner, festoon, ये तोड़फोड़ किया जाता है, पार्टी ऑफिस को तोड़फोड़ किया जाता है। और जो लास्ट टाइम में यहाँ पे एक बड़ा लीडर आया था, तब भी ये हमारा ताकाजुला का अंडर में एक आईजीजीएल में एक बॉम्बिंग किया गया। तो उसका पहले, एक दिन का पहले भी अपना जो ताकरजोला में एक बड़ा लीडर आया था, त्रिपुरा का एक बड़ा लीडर आया था, एक पार्टी का प्रेसिडेंट आया था, उसमें भी एक दिन पहले तिपरा मोथा का जो गरुआ एक सभा होता है, सभा में उन लोग बॉम्बिंग किया है। तो जब जब बाहर का लीडर आते हैं, तब तब ये इंसिडेंट होता है। तो मैं अपील करना चाहता हूँ लोगों को, ये बाहर का लोग तो आएगा जाएगा, लेकिन हमारा जो लोकल है, लोकेलिटी है, हम तो एक दूसरा का यहाँ पे रहना पड़ेगा हमको। तो मैं अपील करना चाहता हूँ, जो यहाँ का लोकल है, ये हमको समझना चाहिए। बाहर का लोग आके हमको जो भी बोले, हम उसमें पड़ना नहीं चाहिए। लोकल में हम पीसफुल रखना चाहता हूँ। एरिया का एमएलए होने के नाते मैं यही अपील करना चाहता हूँ, अपना एरिया में, ये ताकाजुला कॉन्स्टिट्यूएंसी में कम से कम ये हम पीसफुल रखना चाहता हूँ। और लोगों को ये मेरा ये मैसेज यही रहेगा, हम दूसरा का बात सुन के, दूसरा का इंस्टिगेशन मिलके कोई किसी का मारना, कोई किसी का फ्लैग, वो तोड़फोड़ करना, पार्टी ऑफिस तोड़फोड़ करना, ये जुर्म है, ये जुर्म है, ये कानूनी उसमें भी कार्रवाई होगा। और मैं जो जो मिसक्रिएंट है यहाँ पे, जो हर दिन वो लोग रात में घूम के ये एरिया में एक अशांति फैलना चाहता हूँ, और उन लोगों को भी हम पुलिस के साथ बात हुआ और उस लोगों को जल्दी जल्दी उसको पकड़ के वो जो एक्शन है, उसका जो कानूनी कार्रवाई, कानूनी जो उसको जो कार्रवाई होना चाहिए और उसको पनिशमेंट जो देना है, उसको देना चाहिए बोल के हम आज यहाँ पे खुमुलुंग में एक पीसफुल रैली का हम ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। Tabuk Dukmali hatini simi rally bwswk jora tongnai? Chwng actually omo Dukmali hatini simi chini Riyang Chumni Saslang hati. Oro chwng move khaiwi ayang Kulimura chwng thangnai. Chini obono chini naimung obono naidi. Chwng srai srai sai tongo, chwng Tipra Motha rok chini Bubagra netritwe chwng peaceful nainai rok. Ar Khumulwng, o Khumulwng o Takarjala o san thangkha hwnkhe Tipra Motha oro 90%. Tai 10% obo borok rok tini osanti khainani bagwi chesta khai tongo. Obono chwng kunino local basi hisabwi chwng omo khainani riya. Ar nono ang tei saka je jephuru phatarni kotor leader rok phaio, o Khumulwng kuch na kuch, mane kun na kun incident wng hai se. O dui din swkang bum khitarjakha, amoni swkang bo khitarjakha, amoni swkang norok jotono khna khna ek sapta swkang pura dagai thai se. Ekta political influences je cadre, chwng sai se saiman tongo borok cadre ekta party ni banner o samung khai tongo, chwng police no ekdom pura information soho rijak, kintu police tini sa jora kunu action kwrwi hai se, kunu action kwrwi. Omoni against tini chwng oro area o santi tongnani bagwi appeal khaio lukurokno jotono, chini o peaceful o lukurok jotono support khai tong ebong dole dole palai khlai chwng omono chwng ma kasulainai hai se. Hambai.